Balaram Para. Hwnkhe aini mung khe Kolomjoi Reang. Tuma panchayat khopjak nini? Ro chini panchayat. Nunasora. Nunasora. Hwnkhe nini omo tongmani nok de na tamo? Aini tongma nok ja se bo. Koi bosor rok romwi omo hai khe ma tongkha no? Emne no tongha 4-5 bosor tongjaha boroni. Hwnkhe sorkar rok phaio, nini oro o omo hai rok kuno saide thangkha je nini nok rok le rwnai? Nai bo nai phaiya, sabo saya, khoi bo khaiya ya ta. Hwnkhe vote ni swkang rok le kebo de phai? Phaio, aphuru khe je BJP sorkar pho phaijago, hwnkhe ta Tipra Motha pho phaio, aphuru khe rinai no hin salaio, maya ta. Khorok bwswk rok tong nini nogo? Ani nogo pas jona kao chwng. Bo bahai khe income rok khlai chalai tong? Ang ba huk khewe mai chajao, hwnkhe mai huk tangwi mai chalai jao, aswk no. Tre kuno jaga o tongya. Rega khe khe rega phai pho, rega bo somoi mote se rega ni rang bo maya wng tongo. Hwnkhe current rok khe bo bahai? Current pho thepha phaiya. Ang joto sapaimo, abo bo thepha riya. Bo nuk gana se ani. Sa rikha ang. Abo bo thephaya. Hwnkhe nwng sorkar rokni thani o thangwi keboni thani o sani ma rok de tongkha? Saka BJP sorkar phai phu bo bra bai dol no tongjago, hwnkhe ta Tipra Motha bai bo bra bai bo tongo, hwnkhe bra kuno jaga o ano thepha lamaya ta kam aini manthai no bo rimaya arse. Hwnkhe tamo sana muchung borokno? Abono ale siya, maya khe maya tongjakha, ani nok si o pho ang tongsinai, ai khe tongkha ta. Ang ai khe kau aini, brano bo dus khaiya, ang bo dus khaiya, aini manthai kwrwi khe ba sorkar bo naiya hinkhe ba tongsi tong tong. Tai tamo tamo sep rok manya nwng, mane buini hai o kuai chara rok manya, kuno jaga bagan tagan bo, kuno jaga o aini election, section khemo bo kwrwi. Hinkhe jaga pho tongo, aini pata jaga tongo, aro bo ang kaiman, kain le muchuo. Maya khe tam, ang maya khe tamno kaina ba. Nini bwsa rok khe khoroksa? Tin jona chwla rok mang. Kaijak bai kha de? Kaijak ya, chwrai chwrai chikon chikon se. O nogo no tonglai o no? Tabuk berai pai thangjak kha ta. Ang bagwi sir, ang dukan ni kau no sa khna rio. Abo se. Aswk no aini kok.